Mal mi gɔaa nɛy ti naath cä yɛ nɛr gua̱n diaal tin te yɛn thi̱n. Ɛn ta̱a̱ kɛ thiec mi go̱o̱r wä bä thiec. Min nhiam social media kɛn a thia̱a̱ŋ kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ luakä Nuääri. Ɛ mi jɔɔc ɛ ɣöö tëë kɛ gaat Nuääri ti jɔɔc ɛn ɣöö dee tëk Nuääri. In ci bath dee ji̱ nyɔɔc nyuuth kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn tëk in dɔ̱ŋ dee cieŋ kɛ yɛ. Ŋot ɛ social media ko̱r ɛ nɛy ti ŋuan kä gaat Nuääri. Thiec in thiec kɛ ŋa̱ jɛ mɛn. Ɛŋu la tuɔɔk kä ɣöö bi gaat tin la gaat Nuäärä tin te kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr? Mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ben ro̱l Nuäärä. Ba kɔn ban ni kuth ti la kuth Nuäärä. Ɛŋu la tuɔɔk nɔmɔ? Kä yɔɔ mi wee jɔɔy ɛn ɣöö ca kuth Nuäärä ca kɛ ban kɛn. Ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ tekɛ dääk rɛy lo̱cni. Bi thil matdɛ bɛ jɔɔy rɛy Nuääri. Bi ciaŋ mi dääk na rɔ̱diɛn la ɣöö te thok duëël nyeŋu. Tëë go̱l kä te thok duëël nyeŋu tëë go̱l kä la tuɔɔk ɛn nɔmɔ. Ɛŋu tuɔɔk ɛnɔ? Kä la guic yɛn ɛ cär mi gaŋ kɛ ni kuääriɛn. Walɛ tëëkɛ mi la lat kɛ kɛn. Ba Nuääri kulɛ da̱a̱k kɛ kɛ bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuŋ kɛ kɛ rɛy Nuääri. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mi bäär kä thil ram mi ci mɛ ruac kɛ jɛ. Ala kɔn Nuääri min go̱o̱r bä lat yɛ nɛy ti naath. Ala tëkdun ɛ wal luɔy thi̱n. Tëk ɛ wal mi jɔɔc ɛ wiaa ko̱r. Bia kuoth in la gaŋ yɛ rɛy ko̱r kiɛ kuoth la moc yɛ kɛ juc bia cɔl. Dee tha̱a̱ŋ nath riet ɛn ɣöö ɛŋu la riɛn ɔ? Ala kuth kɔn kiɛ kuth gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë la cɔl kɔn kɛ. Ɛ jɛn la culture dan kɔn Nuääri. Kä tëk Nuääri ɛ wal ɛ la cual kɛ kuth tin la kuthkiɛn. Kuth gua̱n gua̱ndɔɔŋnikiɛn mi wä ko̱r ba kɛ cɔl ɛ kɛn kiɛ mi te riɛk mi tuɔɔk ba cɔl ba nak duɔ̱ɔ̱r kɛ ba nak yaŋ. La lät kɛ kä la nyuɔth kɛ rɔ̱diɛn ɣöö kɛ kuth ti la kuth karɛ. Min go̱o̱r bä lat yɛ Nuääri ɣöö tëk Nuääri ca yar kä ca lat. Kä nɛy ti lat kɛ jɛ kɛn gaat kɔn. Ca ɣɔn ɛ kɛn wä dɔ̱ŋ dee kɛ wä kuth ni tin la kuth tin nan. Lakin thilɛ kuth mi nan mi la lät ram mi nan mi ci thiee kɛ jɛ. La kuoth kar i̱ ku jɛn la lät ji̱ kä jɛn la luäŋ ji̱. Min go̱o̱r bä lat yɛ Nuääri. Ruacdä nɛmɛ. Wec kä Fangak community. Wec kä Jikäny community, Gaa-jiök. Wec kä Lɔw Nuɔr community. Ala ko̱r ɛmɛ go̱r ɣöö luɔyɛ tääkädun ëë wal. Tääkädun ëë wal ila nyieny yɛn kɛ gua̱n tɛɛr. Ala gaat ti la gaat Nuäärä tin ca rɔ jakä yuɔthkɛ ɛ enemy, cɛ jɔɔy ɛn ɣöö ca dääk, ca thil matdä rɛy Nuäärä ca nööŋ rɛydan. Cɛ jɔɔy ɛn ɣöö tin ca la̱t ɛ kɛn gɔwni tin ci kɔn kɛ nɛn kɛ wäŋ kɔn. Lakin tëëkɛ tia̱a̱ piny ti dɔ̱ŋ ca la̱t ɛ kɛn kä kuec kɔn kɛ. Amin bä la̱t yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö luɔi kä kua̱r muɔ̱ɔ̱nikun. Amun nakä duɔ̱ɔ̱r. Luɔi kä kuthkun tëë la gaŋ kɛ yɛ. Kuth gua̱n gua̱ndɔɔŋnikun. Luɔi kä tëkdun in wänkä. A thil matdä min ci thil rɛydun. A jɛ luɔikɛ. Ɛmɔ dee yɛn ɛ nak duɔ̱ɔ̱r dee jɛ luɔi. Ɛn i̱ gat mi ci jiɛɛn kä gat mi la gat wec. Lamɛ jɛ dɔɔr. Ŋuan ɣöö bɛ li̱w dɔɔr kä ɣöö bɛ ben rɛy wec. Ɛn i̱ gat mi ci raan, mi ci wecdɛ cɛ kɔak, ci mundɛ cɛ kɔak, cɛ gaat man cɛ kɛ kɔak. Kä bɛ rɔɔdɛ wä nyɔk ben ram mɔ ɛ lueŋ kä community in tëë thi̱n. Thilɛ ɣöö ɛ ram ɛ i̱ gat ŋuŋ cäŋ ɛ jɛn dämaar kä cɛ jɔɔy in ɣöö cɛ wec gua̱n cɛ kɔak. 'Cause gaat tin li̱w te bok kɛ kɛ chemical i̱. Dɔŋ te di̱t te kɔn te ŋuɔ̱tkɛ. Cikɛ dee bɛ leny gat kɛl mi dɔ̱ŋ. Ci wä kä kumɛ kä wɛrɛ wä nyɔ ri̱t jɔw kɛ min ciɛ wä gäi gua̱a̱mi. Kiɛ gat mi ci wecdɛ cɛ nööŋ gua̱n tɛɛr. Cɛ ben jɔɔy ɛn ɣöö mi ca käp ca dee päl. Ala nuɔ̱ɔ̱ri mi go̱r yɛn ɣöö tëkdun bɛ rɔɔdɛ gɛr. Luɔyɛ tääkädun in wänkä. Dee tha̱a̱ŋ nath thieen ɣöö kä Christianity luäk ɛ naath. Yes, Christianity luäk ɛ naath. Lakin min dee lat ɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Min dee lat ɛ kuäär yiër. Min dee lat ɛ ram mi bi̱i̱ raan. Ci Christianity cɛ kɛ dee luäŋ kɛ lät ni kɛn diaal. Ŋäc kɔn ɛ kuäär yiër mi cɛ duɔɔr cɛ cuɔt yiër. Cäŋ ca dɛl cuɔt yiër ci dɛl cɛ la päl ɛ raar. Kä ŋäc yɛn ɛ ŋu? Ɛ ɣöö tëëkɛ luaŋ. Ɛ ɣöö liŋ tin diaal in te yiër liɛŋ kɛ jɛ kɛn. Kä kuäär muɔ̱ɔ̱n mi cɛ duɔɔr cɛ naŋ mun. Mi mun mi thil, mi mun mi thil bɛl a tëë bɛl. Mi mun mi te mi jiääk mi ca la̱th thi̱n la jiɛɛnä. Ala nɛy ti naath. Min bä lat yɛ ɣöö luɔyɛ rɛy tääkädun in wänkä. Cuarɛ tëkdun in wänkä kɛnɛ lätkun ti la lät yɛn kɛ tin gaŋ yɛ rɔ kɛ kɛ cuarɛ kɛ päl. Kɛ ɣöö ci Christianity cɛ ben. Mi tëëkɛ ram mi luäŋ pal. Mi Christian mi luäŋ ɛ pal. A pal kɛ kui̱ Christian thilɛ riɛk bɛ kɔn luäk. Ɛ jɛn in go̱o̱r bä la̱t yɛn nɔmɔ. Cualɛ kua̱r muɔ̱ɔ̱nikun diaal. Cualɛ kua̱r yiërikun diaal. Cualɛ kua̱r diaal tin la kua̱r ko̱o̱r. Mi cɛ jɔɔc wiaa ko̱o̱r ram mɔ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ näk. Yiërɛ mundun, mundun yiërɛ jɛ kɛ riɛm. Yiërɛ jɛ kɛ riɛm, any enemy bi ben, mɔ bi ben rɛy muɔ̱ɔ̱ndun. Juɔyɛ ni jɛ. Ko ti̱ti̱, ci gaatkun ti la gaatkun, ca kä lat ɛ kɛn. Ala tëk nuɔ̱ɔ̱ri ca bath ɛ gaatkun. Ca gua̱n tɛɛr luäk kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri ba rɔ daak. Ko̱r mi ciɛ jɛn ko̱r la tɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r kɛ jɛ. Lakin ci tëk mi jiääk cɛ tuɔɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mi ken mɛr te thi̱n ni wänkä. Ɛmɛ jɛn go̱o̱r bä lar yɛ nɛy ti naath. Ala video dämɛ mi wiaa jek kuɛ share. A cup kä kɛn di̱t ti la di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Kä a cup kä platform ni diaal. Ala tëk nuɔ̱ɔ̱rä min wän a loc thi̱n. Tëk nuɔ̱ɔ̱rä min wän a loc thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Tëk nuɔ̱ɔ̱rä min wän a loc thi̱n gua̱thni diaal tin jɔɔc ɛn ɣöö te ko̱r tëë thi̱n. Jɛn go̱o̱r bä la̱t yɛn ɔm nɛy ti naath. Bye.